Kebetulan tadi Bapak Camatnya luar biasa pokoknya. Mantap Pak Camat, sukses Pak. Yeay, ya boleh. Yang di belakang boleh tangannya semua. Aku kayak konser Andre kok. Ya ibu-ibu camat boleh juga. Gak apa-apa turunkan kadarnya. La oleh pucuk lan sano, ramo-ramo latabang tinggi. Kok lai bulia dene batanyo, kamanola si upiak tadi. Ya Pak Camat cakep Pak. Nila tepakan kurai taji. Yolai inyola kepakan kurai taji. Kurai taji pakan sinayan. Urang mudo baja galado. Capek kaki nyoringan tangan. Namun salero lape juo. Ya semua asik, iyo mbak itu ada erang mudo agenjer. Hei asik, hei. Ayah yang maju lagi silakan. Hei ayah silakan ya maju ya. Iya asik. La oleh pucuk lan sano, ramo-ramo latabang tinggi. Oleh bulia dene batanyo, kamanola si upiak tadi semua. Oleh inyola kepakan kurai taji lagi. Inyola kepakan kurai taji. Kurai taji pakan sinayan, urang mudo baca galado. Capek kaki ringan tangan, namun salero lape duo semua. Yolai, iyo mbak itu ada erang mudo ya bu. Iyo mbak itu ada erang mudo. Ya musik lagi. Silakan Mbak. Hey, la oleh pucuk lan sano, ramo-ramo latabang tinggi. Kok lai bulia dene batanyo, kamanola si upiak tadi. Yo lai, yo kaman aje. Yo lai, yo kapakan kakureta. Kurai taji pakan sinayan, urang mudo baca galado. Capek kaki ringan tangan, namun salero lape juo.